Hello Mising réngam, silo noluk kolopé thumbnail dém kala nolu kindungaipé. Sé local boy bí noluk kolopé silo important né mane ngoluk dolung omasok légangé video ektangko silo mobi panam pírung. Kapéna émyémílo nolum sékosiné silo lopé sémpin video ngém luyir bimada ba lík bimada. Émíla ngoluk sémpin ara dolu lok taniyé mane sémpin ngasodé atíla duyé. Odok légangé silo ngok video sé important mane nolu ayo skip mapé kangablangka odopak bujiyé. Kapéna émyémílo ngolukké supak sorkaré ukumém bitíla dung, ba odok lisém kapé kapénamén, ami kolo ikiyémpé duggo duggola tatgola dumapé mane, aíké ukum no, aíké mobile kokki nolu tetgela, 2-3 minute ko omoyém bigela nolu kasulayé kapéna, nolu ukum pané taniyé appíngéi mane régalo poisangém adokupé idak, oro régado mane dolulo kapé gasu gasu aminé duyémílo taniyé dekkoi mane confuse na dung, sékaiké account no angkang ba amik account no kapé angkang émna mane poisa dém gengka munsula mane langkupé émna médak. So, démopé mane nolu gengka munsumapé aíké mind kokki mobile lo sekla kanggela nolu poisangém lalen naiku. Mane real pé ngok asé amik sokki mane real pé ngok kasulapak nolum video sém bonai bipanam pírung. Kapéna émyémílo nolusin lédílamkupé édémípé amik tapo tapol duggo ménna, mane amik ohai kokki nolu, amik ohai kokki amik tapo tapol duggo mén yok, émpila he already ngok video sém kanggela nolu appíng sék mane details mane poisa ré sék account no édík adun, sék account no kapé angkan, édém nolu kasulayé, odok bikhoye video sém andépé silo bonai bidung, oke ajauko kalík polai. Mising réngam katok supak sé ngok Google lop gíla NREGA émna, NREGA, NREGA émna nolu Google do search lang, odokké so prothompé ngolukké ponchayat sé lenpoyé, ponchayat sém nolu he tipilík payé, katok sé mark bidung nolum sé ponchayat émnam sém tikilík lang. Karon appíng Misingém léngkannam légangé silok video sém bonai panam pírung. Katok ponchayat dém tikilík mílo supak sé generator report, mane generate report. Generate report sém nolu tipilík lang, odokké sé generate report so tipilík mílo nolukké sémpin interface ayé mane ngoluk district sém, o state sém select dopé, katok sé ngolukké supak kindungai bong, ngolukké émyém Assam sé, supak Assam sém tipilík yé ngo. Assam sok bikhoye ngoluk kapolai, oke sé katok supak already ako ngoluk sé ponchayat sém kanapé ngoluk mane son sém lagidak 2024-25 so supak ngolukké solil dung, supak kapayé, odokké katok ngoluk district sé Dhemaji, oke ako Dhemaji dokké ngoluk block sé Murkongselek, odokké ako supak lastot ngolukké Telam ponchayat. Supak he proceed sém nolu tipilík payé. Sé kadungaipé he proceed sém nolu tipilík lang. Oke, ako sémpé interface lenyéku sok nolu scroll down gel ajauko 1, 2, 3, 4 nombor sém kadungaipé boda supak job card employment register. Mane he job card employment register sém nolu ako tipilík payé. Sém tipilík mílo guttei ngoluk Telam sok job card account sékké sékké duji mane appídé lena bi apagyé. Supak ngoluk mapénam dé ekjonongko Dineswari Kuli émnam amin dokki ngoluk kapé hémpé gemunsula doubt kamunsul duji mane odok doubt nam dém silo nolum lalen gel ayopé léngkan biyé. Supak mapoyé. Dineswari Kuli dém supak mala guttei ngoluk sé kangkinnam taniyé lenap dung. Noluk mobile lo hin sémpé kalang pirmepé lenyé kintu zoom gel kamílo ayopé kabegyé. Supak katok sé zoom gel léngkan bidung, guttei ngoluk Muslim, Nepali, Bengali, Mising, appíng Kosari, appíng aminéi lenap dung ngoluk ponchayat lo édík lenden duji. Supak matíla dung. Katok émpé nolu scroll down tíla nolu katíla gílayé. Okolo milin amin dé duji. Karon sorkaré makkoradak émna sorkarém lugumang kapéné rule dé nolu kindungaipé. Ekjon account do duijon nokkém ketiyao líkbima. Émpila silo ayopé he Kuli poriyal lendu boném pidak. Kangkinong lendung. Supak katíla gíyé. Jina Kuli, Uneswari Kuli. Supak already patakbong tílí taléng arté Dineswari Kuli katok sé, supak bím TV lígíyébong. Bikhoy mane supak already lenyé katok supak sé Dineswari Kuli, Dasiram Kuli, mane sé already bottané pak sé boyok dém katok 59, 59 mane Dhemaji Siker selek, Telam Murkong selek sogíngké mane, asol Dineswari mang sé Deneswari épak mane, amin sé na DAN mane Deneswari. To Mising réngam nolu kapé katoji nissoy video sém aipé mérang mílo like, comment, share ko odokké appílopé share kamonsulang jate ngoluk Mising tanié sé video sém kala kair sula dopé. Karon méyé mílo ngoluk sorkari lok ager gerné tanié sin lubilíngkumang mane bulum ikiyémpé duggo duggo mínna tatpadak. Sé sé amin nok adun mane bulíng líkbidak bulíng pattém bikumang. Émpila phone daggom bulu hi phone ém receive kumang édémpila he local boy bí noluk kolo pasin dígdanna silok video sém bonai bidung. Kapéna noluk aíké ager jikunu office lo duyé mílo nolu aíké gílen sugela face to face lulang. Odok tallu mamílo nolu on camera lo tonggela bulum pak tonggablang odokké local boy mongo information bilangkuk jate bulusin sémmípé mane pasola sékoi daggom dolu lo goru gual daggom koné bí daggom okkoi daggom gílen gela olo bulum face to face lukamonsulang jate nok asin dé doubt ko kama dopé odokké bulu jodi lubi luma mílo sé ngok channel juge nolu video tonggel lubilangkuk ngo odokké nolum agotpé aru kapé ukum luisam léngkandan ba kapé dekhaidan jodi nolu channel sém aipé mérang mílo érémpin bikhoye ngo local boy ké logol logol sémpin video ngém ngo líkbitíl duyé odokké soggolok video sém médubong Mising réngam roi.